rasta tú Scoil Náisiúnta an raibh Ghaeilge ann sa Scoil nó an raibh Ghaeilge ann ag an tarna leibhéal nó an raibh sé dul in éig sa pobl Scoil nó. Ceist le gear an eis agus jocht na freigra an eis gappa. Maidir leis an Scoil bheag túithe bhí an, bhí múnú stair agus tíreolaíocht sa Ghaeilge, agus múnú gramadach na Ghaeilge go dtí caighdeán na thar testaiméireachta sa lá tainneán. Ok, ra. Agus céir éon rud bháil a spraig tú le bheith gníomhach sa mónú scoilní? Well, spraig agsúla fuair me ó bhúnseoirí den chuid is nó. Ok, agus cinál spraig siad tú á thaobh na stairide nó á thaobh na teanga? Stoch ó thaobh na stairide. Ok, agus an raibh buinteach le agrachtaí Ghaeilge ag an ann conan na Ghaeilge. Cén táimid agéist agus an eis? Well, agus tú a dul ag bunú do Scoil Iognáid agus na Scoil Iognáid. Well, fan second eis, tá mis go siar go dtí an bhain scoil go fáil. Nuair a chuma go dtí an bheán scoil bhí cuidhhaid in a hábhar trú Ghaeilge. Ok. Agus rinne mé áteist san chuid is nó trú Ghaeilge. Ok, so bhí an Ghaeilge de cheile bhat an neartha san faoi an am raibh tú a dul ar an gláiste nó ar rasta tú ar an gláiste? Well, rinne mé chuma go gláiste fáric in an chumrach. Ok. Le ilúnt á bhúnseoir banscaile. Ok. Agus bhí gachar ábhar ach Bhéarla trú Ghaeilge ag an am sin, internáid sin. Ok. Agus, yeah. Agus nóir dag tú an Scoil chuí tú ar an óscoil chuí tú an mheántar go ba? Se. Múnseoir banscaile bhí an sin. Ok. I ngáile? No, níor bheith. Bhí mé an áit éagsúla. Bhí mé Cathair Limne, Roscomáin, Maith, McQuilling in Gúnta na Gaillimhe inis mheán agus ag deire is go Iognáid. Ok. Yeah. So bhí tú ar fud na háta agus céir de spraig tú a stácha leis an Scoil Iognáid a bhuniú? Céim bliain ar buniú Well, ní mise daríre a bhunnaí má tá nómad agus is scéal ceannar chasta se. Is Scoil Ísánach a bhí an. Ok. Agus bhí sé bunaithe ar feadh tamalada sular haig mise. Bhí Scoil Príomhoideacha a bhí inti, do bhuachlaí amháin, ó ís beidir 8 mbliana go dtí áteist. Agus an sin tháinig saor éidechas isteach, agus bhí saor éidechas le fáil in sa meán scoil, ach bhí ar hismíoirí íoc as a món scoil. Now, bhí a bhád sular tháinig me, bhí an scoil go léir idir meán agus bun scoil bhí siad a múna trú Ghaeilge. Ach faoin am tháinig mise is trí Bhéarla amháin a bhí an bhun scoil a bhí príomhaideach go dtí an lá ar thosa mise. So, thosa mé an sin, agus rinneú príomhaideach mé ar Scoil Náisiúnta, daire siad in a Scoil Náisiúnta, chuir siad deireadh leis an Scoil Príomhaideach, mar ní rá gaiire leis, agus ón lá a thosa mé bhí gachra trú Ghaeilge. Ok. So, arú omláin a bhí an ó Scoilíocht lán-Bhéarla to Scoilíocht lán-Ghaeilge. Ok. Arús agus bíon deire na seachtóidí a bheith? Tús na seachtóidí. Tús na seachtóidí. Yeah. Ok. Seachtó héan is dom. Ok. Agus an raibh tacaíocht
phobal leat nó takeíocht dramanaí éagsúla. Bhí takeíocht na níosánach agam. Okay. No, ach bhí me neas láchar na híosána, mar scoil náisiúnta bhí an ina dhiair sin. Ach bhí muid lonithe insanáid I teach na níosánach dar ire. Agus buchlaí bháin a bhí an, agus níor bhún muid éon Bhéarla go dtí an nolig, in dhéana nolig, tréis an teacht. Bhí tom éidechas go hillas go thomláin trú éig bhí an. Ok, spéisiú. Agus an nearneisib nascan sin le dramanaí eile bhí ag bunú scoilní an trá sin. No, ní arna muid in rud a lehéid, no. Ní réon dana ag bunú scoilní go dtí gur bunaíú Gaelscolaíochta agus bhí mise chuna tena bunaí hóiréis sin. Ok. Agus an raibh tú buinteach le eagraíochtaí Gaeilge nó cultúrtha eile nó bhí tú mar príomhide. Bhí go dibin. Well, I think that bhí ceangal agam le chúrsaí Gaeltachta gcónaí. Gaeltacht. Agus bhí síl beag Gaelach I gCathair na Gaillimhe bhí feis an mhór, feis an iarthar thug si there. Agus bhí sé an bháil bhí an taidhheach an. Bhí go leor gréigúirí in Ghaeilge an am sin. Ok, go bra agus... Bhí bant agam leis a gcón an Scoil Drámaíochta, le Conradh na Gaeilge, agus níos an céad eile. So bhí dlúhaint at leis an Gaeltacht agus leis na eagraíochtaí Gaeilge hana féin spéisiúil. Agus an raibh buint at le eagraíochtaí eile eol céir cumann nó páirte polúile nó cumann lucha. Bhí bant agam le cumann na múnseirí bonscoile an IMTO. Ok, alright. Agus níor láme ach Gaeilge ag na cruinneachí. Spéisiúil. Agus bhí daoine eile cosalam. Well, Louis tú go méid go meich roint go me fan an coin faoí na himachtaí an tacht na scata Louis tú é sin agus mé é drid a méid an chárás an mar an le rá faoí na himachtaí a bhí á rachtad. Well, agam sa nó ag an scoil. An dáród is tócha. Well, all right. Well, genuine an scoil na hí an dúil agran sa Scoil Drámaíocht. Agus hí amantí hí chumrid cúig ráma isteach a bhéile áitiúil. Bhfuil is agad tad féin Scoil Drámaíocht? Cinálach, ní mar an. Yeah, well, is what is rúiseacht an táhaach ar fud na tíre, well, is that bín féilte áitiúile, féilte cúige agus féile náisiúnta. So bín tófás drámaíochta here ach bhíoch amantí bhíoch cúig ráma agran á léirú agus chuide hab chúise a ra han craobh na héir na bhachtáil. So sin cean an a rudaí móra bhí agan in san scoil chumáil leisna gan ábhar nó a bhúna. Bhí ceol an báidir sa scoil freisin. Bhí córacha agus spéisiigh múnseirí áirithe sa gceol agus ceol éarnach agus ceol aglas agus mar sin de. An bhá? Cead eile leis, bhí lume an cumann na dismithóirí agus an fiúntas a bhain leis. Agus cean an rudaí. Nuair a bhí muid Think the big canal cad machine agam kinchi and I know either a head of a kilwar. So Tarish Hermage from like could on Scullabon so not a Roshantach na Nissanach. Agus the on Scull a ha Olar a dog Olar a tree if reach plimta could you go hold my Scull Noah. Agus bhog méid macha sin agus trasna go dtí síomh a thug na híosánaí don scoil agus tóidú an scoil atá an fuil láthair
a churmuid leis an scoil sin. Churmuid leis an scoil faoi chomh. Agus dhéaring talla áil. Ní séas go talla áil I lár carach. So bhí bhharlinn na teismiúirí an tarigad. Bhálaí. Agus mar sin de se. Trí cinál dul goras go goras nó imachtaí chur bun nó. Well, sin ásan go chuirtaí chéis mar as dheon se má chuimhné. Chuir siad cranachar bun, cranachar tasad, chuige. Ceann bháin bhí díalachan calcaíán agus díalachan éiri. Mar sin de. Agus an ceann bhó ná cheanna siad teach agus chuir siad an teach chranamh. Agus bhíoring 10,000 ticket a díal chun brabach chéanna. So bhí 35,000 punt an teach seo. Teach nua bhí an. Gcathair na Gaillimhe. Gcathair na Gaillimhe se. Ag an am sin bin Jofad teach 3 kilometer méid sin. Agus ceann nua as a bísa bhí an, agus dír muid 10,000 ticket 10 punt an ceann, so bhí 65,000 brabach agan. Agus thóg sin halla nua don scoil. Mar ní rá an ring idirchis sásta an tarigad sin a hórtói. Cheann muid áit le haid clós nua agus tá sé an gúnaí cheann muid PC de haid tógáil as mar sin de. So bhí an cuman an gníomhach. Now bhí sé gníomhach mun cuidiú le imachtaí cos le curmach I ceol agus mar sin de. Agus bhí an inchoracab sa scoil. Agus luú tú an roiin a dachas an sin an nach raibh siad sásta an tarigad a chur fáil an cén cinál ghail I gcuitne a bhí iad an scóil agus an roiin an dheartha ceann máthú ceann. Well, os rud é ceann bhí mé most an gáirtin agus bhí mé smuoine níad sam cén fáil. Bhí me gíre in sam 5 hiomra ranga nó 4 hiomra ranga a chur leis an scoil. Agus chur reach private in our night, dúirt siad tá dóchach muid 4 hiomra breise gomach páistí á Gaelscolaíochta. So láir siad leis an teasfág agus dúirt an teasfág nach ar ceadagan. Now an teasfág an pátrún bhí ar na scoil. So ní rá muid an sásta leis sin. Tá nóí. Cúmuid chun cainte leis an teasfág agus bhí sé docht faoi. So ar cheann an rud ar láir mé ar Morning Ireland faoi agus dúirt mé go mé ceartó éirí as. Agus rud éile ach chur na teismiúirí brú an sin agus Gaelscolaíochta agus tugadh ceadóing na chomh breise a thugáil ar chostas omláin a rinne. Hogan. A bhí sé cinál teasaí ar bheith tamlin sin. Agus an cuioine céin na blianta bhí a gceist an sin hartar Tá mar go roiinis. Tugadh an forgnamh mór hartar 8 sé. So bhí sé hartar dearan na 8 a bhíon sin seán. Ach tá scoil an bhráí tá gaá seán. nó inti agus tá cáil wathe ar an scoil a gcónaí. Nó tá mis éirí as le fé blian ach tá si go roi chumá ceanna. Beidir? Lán sé roi fás iníag na seomraí. No, níor tháinig fás ar líon na báistí nó chuníú mar sinna. So nuair a bhí tá mé seo scéal má hílan is beag nach. Nuair a bhí an sin bheas mé bhí go leor iiritas agan ar áit chuis a scoil. Agus ceap me go mé ceart
rinscoilne eile a thógáil a bheith lán-Ghaeilge freisin. So an chéad ceann ar a bainteach am lena bonó ná Scoil dara sa ring war. Agus tá an haijan go deos a Scoil sin ó chin. Ceann eile Scoil Bhéarla, chur mé einamar an dá ceann sin. Agus an sin hílmuid mé héan agus duine nó beirt eile nach rá choláiste Iognáid a rommuid cinál Gaelta léthe nach rá sé a catha go cóir leis an tagas Gaeilge. So ceapmuid go mar rá meánscoil uair a chur a bon a go hilas go thomláin lán-Ghaeilge. Agus churmuid choláiste na chuirbar bon. Agus stolam gohfuil cáil sáchma ar an Scoil sin. A chammuid an dúla sin agus sí an chuid constaach éile sárágan. Freisin. Mar hempla. Well, bhí cléir agus tua. Sin é. Ach a chuibh tan Scoil an méile sam bhfuil éolalas agad faoi ach Scoil Bhéarla tá sé animne a ní Donald Macaulay an scríóir a robantig eile Gceantair thorc na carach in Gaile. So the bertiagam bun Scoil eile a bhain ó freisin sa tíos her hua Jan Cathair. Ach ní bhuair mé dóhan taíochta bhí an ring eiste golóir. Bhí ar a rialta seagan fehé. Bhí sin ar a níos am íoscin or a d mar sin. Ag an nám agus bhí sé sin tíomhach goáin. Ach ní rá aon taíocht agam an Gceantair sa deireadh mé as. Bhín an baile bán an tíobh hir thuí. Well, ní ha. Bhí freastal gentar sin ag Scoil dara. Seo ceann amach bóthar á cín. Cín, yeah. Was that Gceantair sin? Ar an imil sin an Cathair agus that's mé go deochas daoine as Gceantair eile sin. So ach ní ach sé rá. Ceann sin rudí maithe a churmuid ar bon ná Níoscail. No sin ceann nuair nach raibh siad farsing sa tír agus mar chuid an Scoil agus bhí ceann sin a tuismiúirí ar aineolalas a cí faoi agus chúrsaí ina bon nó ina bhain agus tá seán a gcóna. Is ceann sin rudí is fear a rinne mé riamh is stolam an Níoscail. An Níoscail a chuir an cín. Bhí mé mar chairlacha ar na néonraí Gaeilge na dhé sin. Ar fe réisblianta se. Agus a bhreachtú gur oirí sé níos dacranú níos éasca dul amón buniú scoilní de réir mar an nachí na blianta ar óinú a raibh ar an sin mar a ggéanú. No, bhí se an éasca dosach. Ar dosach. Mar so bhí chur an teasfog in na bunú Scoil dara freisin agus rís príomhide bun Scoilna in sa Gceantair sin. Ach leanmuid rá agus bhanamuid ach ag an nám sin bhí se an éasca ó híomh líon na báistí bhí a tastáil. Was agad damach cinál damach scór agad bheith cead agad. nó níos lú fiúháin. Nuair a bunaíú choláiste na cuirbh ní rá ach éon fáiste déag sa chéad bhliain. Dáirdí siad é sin ar beall ar áirí. Ná bé caint chuir siad leince sí eisteacha ar na Scoilna. Ach bunaíú is tócha ní mé rá an chuide snú ach béidir an chuide snú in na bun Scoilna lán-Ghaeilge gan na leince sí sin a bheán agus deireadh le chuile cheann agam. Dainneoin gur thosa siad le líon beag. Aber smaoiníim se ar Ross Camáin, Cathair na Mart, Kilrush, Bhéarla na Slúi, Tóim,
agus go leorile bhfuil sagad ar a bainteagam lob. Slígar fiúháin, ag sí bainteag nacham an sin. Spéisio. Agus, cén cin á Gael bhí agaí an nó an raibh seúnach ar ag lehéadí educate together nó scoilní eile ar an bháil seachas na scoilní náisiúnta ar ní a bainte be educate together ní roiin fes agam mar riamh náchin. Is cé mé á raibh siad a géirí cinál dul in áirce leis na Gaelscoilna ba? Ó ná ní ba homlan fao sin. No, bhí siad gáilda. Har é an drama bhaíiad agus an policy Jacob. Sin é. Ní ró. Go persanta ní ró éonhain agam lo. No, bhí baint agam na Scoil an Lochsúil mar hampla agus thugmuid troscán dóibh le níad a bhhaú I gCathair na Gaillimhe. Cén scoil é sin inis fiúla mé trácht ar tá scoil ag an Lochsúil nó Scoil don Lochsúil. Cén tanam atá ar Fuidir sa go nílas agam tanam atá ar nise. nó bhfuil seán a hiile fiúháin. Bunny away in near one of Misha of the Bantagam, the Hogma Takiot on Scoil in 10 times on night. Here in the Carrock of Ever in the Carrock, Take Moja while a bon and shin. Agus where the Bantagam lesson doc shoaling and on freshen was that the Agus Chive Shinskele. Sin well sin spéisiú ná initiation má skill rád show what is need bainteach leis an Scoilíochta Gaeilge. Ach tá bainteach le glúiseacht na an Lochsúil. Ach bhí tú sásta takeú lá go bhfuil núsach. Ó bhí agus rinne taite ar an Lochsúil. Spéisiú. So cén cinál nasc nu an raibh nasc at leis an Gaelscolaíocht in líntí eile mar hampla in éair na tíre nu na sé chundaigh an raibh se nús go bhfuiltocht bhfuil luí tú go raibh tú nascaí leis an Gaeltocht. Ní rocht ar riad ach bhí baint agam le scoilna ó nuair bhí me má óchtarán ar Gaelscoilna. Bhí me má óchtarán ar Gaelscoilna freisin dá scéil. Oh yeah, tá sam sin mas má leabhart bhí sin le sin go hionach, yeah. Well, bhí baint agam na bunú na Gaelscolaíochta. Agus Niall Ó Murchadha níor labhtar leis lá. Ní go fáil tá sé rinta nám labhart leis lá. Well, ceann beidir go fear gan éachar ar féar ráda. Tá is bhaige. Nócha ceap. Gan na hiile muile a dhéanamh so go. Tígam. Ach bhí session in a Cathair agus bhí mé an goist an sin. Fanam líonta fada an sin agus an sin bhí me má óchtarán. Agus bhí baint agam ar ó le scoileann ar fud na tíre an sin. Raibh ní ná taistil ag gceist an raibh. Bhí agus ag go léir tréis na scoile. Am scoile se. Scoileann am dul go óchail bhí feidh an sin agus heistir mé anas a tréis am scoile le bheith sa scoil lá na bhharach. Agus go leor gan rud sin ach bhí ban ag an am sin, bhí ban an tuisce nach agam agus feidhdeach agus thug sé an airad an chláán agus go raibh tamáinte fud na tíre. Agus an raibh tú fasach an sin cinál glúiseachtaí eile well nóir bhí tú buintach leis an scóil nó nóir a raibh tú buintach le mar uachtar an Gaelscoil nó raibh tú fasach an idechas sa mratan beag nó in Alban agus átaí eile mar riad. Well, eisteach leor rinnemuid íireacht ag an nám nasca le scoil in Glasgow. Ach cé gur chuirsiad
páistí thugaing. Well, so that near either go my leis already. Ní dólam go na haimena céanna, níor sé the chocolate le haimena na Gaelscolaíochta. Bint na nágadí, aba? Sure. Is Queen of Lum the páistí agan as Glasgow agus Tishmihori or no Presbyteriacha acab agus the me fágáil slán acab in Erfurt while you're clear agus the Mahuina Kent Hanavir one is na here na ganam for the boss in horror Bobby Charlton is that yeah the session the in the páistí nur vi me kaintlechen sin vi páist in a halban fri riocht ar fad go bhét is lautlen a lehed sin. Ach so ní rair leis nírocht. No. Okay, spéisiú agus for Cathair nach is stochas ó buine amach an ís a bhí ar internet ar dús an á héh an Scoil chéad Scoil nu á héh na glúiseachta I gcuidne. Bhfuil an fís fíorathe mar bhfuil tuile le déine. Well, bainú ar cuireú an ís I bhaim mar deartha an éisina? Teire, ach de réir a chéile, bhí sé deachar laut na Ghaeilge chorcan cín in san Scoil. Ní meas na múnseoirí nas na siomí ranga, ach bhí sean deachar sa glós. Mar bhí tradiisiún, bhí na me bhuiid hana, an taftracatcha, gur an nuas ar Scoil a bhí lán Bhéarla a cuireú an Gaelscolaíochta. Well, is it good? Scoil the wuchali ó ranga dógur ranga sé, a bhí lán Bhéarla mar deartha, agus daramid lár na bháideach tréist an Scoilúnú in a Scoil lán-Ghaeilge. A bhí cleachta ar Bhéarla láirtar, no? Gan éon rud a láirt at ar pénach Bhéarla, agus thóg sé blianta é sin a chur I bhaim. Now, Deirling caiidan an-bhrá Ghaeilge a thórtóibh, agus bhí sé nó an Ghaeilge láirt sa rang ach atra héin a mó, bhí sé an-deachar sin a chur I bhaim. Mar sin bhí sé dacha cinál Tugtar an dam mór an mórphobal cinál dul a bhaim. Bhí. Agus nó bhí five bhile freisin, nó agus tá naib céanna ag a lán-Scoilna, beidir ag gach-Scoil mór an. Bhín na páistí tréis tamara sin, bhín Ghaeilge agus Ghaeilge achab, agus tholuas a hen siad amach an gata, bhín na tuismiúirí fannacht, agus is Bhéarla láiríonn siad, an ag do? Agus an nó as sin. Ná bhí rins, bhí an táring an Ghaile bhí rins tuismiúirí láir Ghaeilge sa Ghaile. Agus bhí bainteach leis na tala Gaelacha is TEIGHLIGH. Na tala Gaelacha a bhí ar bun, bhí sé bunithe I maiile ar clíú sin a tháinig denna cins a bhí gobar le údarás na Gaeltachta agus bhuna sé in Ghaile. Deir na seacadí, aba? Lár na seachtaí. Lár na seachtaí. Se. Agus tá uchtarán Olscar na Gaillimhe ar chuine déanna páistí bhí sa Scoil ag an am agus ar leabhar a hismiúirí Ghaeilge leis. Agus ahar siúd a chuir bun an Ghaile. Ó thógatí, ana? Ó thógatí, se. Spéisiú. Yes, bhí mi chun ceiste a chur. Well, muna bhfuil lein an éis scéit eile at go bháil at ancient faoi. Nú, is tócha an bhí ceiste an líon a méid a dúirtú faoi ag éirí Gaeilge a chur mas na báistí sa chlós an raibh tuiscint ann go raibh an Gaelscoil chun cinál scapa amach agus pobl nó angachaí a chruthú sa gceantar
What's that? Well, Maradona, the fish an ear a shul in Gaillimhe the bainteach an Scoil sin on chúrsaí bainteach sin féile Niall Ó Murchadha an rud a rinnemuid le haith na féile páric ná affran speisialta a chur agus ceol a choláthar dó. Ars agad the bin ceanna rud a rinnemuid ach nú le múnseirí go persons go as a stoim héin bhí bainteach a ble himach the gréilech a freisin an sin. Tána scéal bheas me lár na ochtóidí mar réon le daoine eile seachas me héin go raibh gá le a bhfad níos mó Ghaeilge Teilifíse na RTE well so dúilta mé an cadúna sa íoc agus chama tamil sa brísan an gara sin. So bhí tú bainteach sa bhFeachtas Teilifíse sin. Bhí bainteach am le gCathair a gcuí sin. Mar is as an rúiseach sin a tháinig gCathair. Dar riile. Is bhí sé bunithe bhí rins daoine ide na cheannaim mar hampla. Bhí siise anláidir sa gunú na Ghaeilge chu siise seach sa brísan freisin. Chuí. Spéisiú lá. Agus thug sé chúrsaí am nar bhí mheán. Ach is chuidir sé leis agus bhí na tuismiúí an takeú lom. Agus camera couple of dinners a rin edgeis. Few on. Freshen. Engar an chassa a home. Spéisiú. Agus well bhí rud go donna. Dig do chomá leis na le chlár aspa chláracha in Ghaeilge. Pas as America agus áitrí chus asna hánig bhír nach chláracha fad. Agus bhí me náis sin freisin. Hí me go mé ceart idir chláracha Ghaeilge agus chláracha Bhéarla a dhéanana inéiring a léireoch síl na héireann donna páiste. Bhí muis cinál le gobar I bhfolúas. What's agad? Gachfud trí Bhéarla luachtáin agus mar sin de agus bhí an síl cho gáilda agus bhí seanteach bhí tú snáhanna asad ar ire. Agus is tócha go míon fós. Ceist déanach lútú na méontáirí an sin a raibh dacrocht bhí mé leabhart le duine gá eile bhí dacrocht á raibh gaantain is méontáirí a gaith na blianta nó an raibh sé éasca go láirtacht ar bhéontáirí chun fostús na scoilní. Chun ceanrad dhéana? Chun na méontáirí a chur ag óbas na scoilní a raibh sé dachar tachtúirthú nó. No, níró. Bhí sé éasca múnseirí aimsú. Raibh. Bhí dar ire agus múnseir le chaite an Ghaeilge Zinsco. Ní réon dacrat agan riamh freisin. Agus bhí na múnseirí an tíguseach níor láirsead riamh ach gCathair héna. Atar hain. Méontáirí an raibh méontáirí Gaeltachta go láir. Bhí siad Mascán. Agus cuiide na múnseirí a dostamuid bhí siad sa Scoil agan. River sin, was that? Tugan. Agus bhí rint eile bhí a dismiúí gníomhach in imimecht in na Scoil freisin. Spéisiú. So sin má spragan éon rud thú le ceistechar ach tá sé deachar an cinál tá mé scarhamach tá mé ní réomhaint agam leis an Scoil ó dog me mar déon toras mar hí me go mé ceart teag an faoi dhaoine eile. Well, tá sin in tií se ach tá go láir an sin níl go maithat bhí an léargas tógaíocht an sin den na seachtóidí agus na ochtóidí. Well má smuoiníonn tú a ríist ar rint ceistena bhil a freighreáil orb nó má tá na freighreagam bei fáilte rud cearn. Éintach níl.
agus táar an ghiltó a tuairfuoin obair sin. Tá sé sách deachar bhfuil an teolas a chuir le chéile. Dhearthann se agus tá srí ná mé gceist freisin dá náí bhfuil an comár a bhfuil nó buníú Gaelscoil le 7-3 so Príomhoide bliain. Príomhoide bliain go gan gá bliaine. Well bhfuil is go nuair a bhí bainteach am leis na líon Ghaeilge íorm bheithe má chathairlach ora ach bheas mé go mé ceart scéal na líon Ghaeilge a scríomh freisin. Ach spéidir go gurtha tú ar do lista é. Níonraí cinnte, déanana mé éireach cinál. Is drom Harbheith dígurseach agus tá siad a gaiirí gáin. An dhearthá gur ascar na bonscoil ní anna níonraí chunig mé sin geantar nó gá bhí bonú saon le níonra agus ní mar sin. Well, bhí na bhid bhí bant churmuid níonra ban insan Scoil. Agus bhí bant agam le níonraí eile freisin ach nuair ach sin scéal eile a riire ach takeíonn na níonraí Ghaeilge go mór leis na Scoil na lán-Ghaeilge. Ach ní bhfuilm go mranóthaí orb mar cinál seirmhísí don na Scoil na lán-Ghaeilge. Rud an hain iad. Agus tá siad bunathe an áitreacha go minic bunaíú Scoil lán-Ghaeilge de bhór níonra lán-Ghaeilge bheitán. Ach am déanana níor bunaíú ach rinne siad leas chunne siad bratach na hhéir ar fallóin in áitreacha nach rá mór an spéis ag daoine insan Ghaeilge. Tuigem. Tá an chuideúnta gáildóibh. Seo sin tugra de an cé tugra eile ar má lista má se. Well más na heile ach má féidir leat gan cinál ólas a bhaile fóg sin mar dút me ní mise a bhna na níonra Ghaeilge cé gur an bhaint agam leo ach na daoine a bhna bhí siad ar chuid na daoine ba dhígraí i man chúrsaí Ghaeilge chachan céin. Seo. Agus an scéal a baint lei sin. So, Kieran, mar dút me ba fáilte rót má tá ceist na sonracha agad. Cinnte. Iad a chur orm. Aontóch níl. Agus go néirí go má leis an obair. Go maithe go nóirí leis an garí dá. Cé fáilte rót.